need for utensils or plates, just grab a bunch of hanging rice and some barbecue, and you can eat anywhere, even without a table. Busog na, biodegradable pa. So don't forget to have some when you visit the Queen City of the South. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Dahil taon-taon tayong binibisita ng bagyo, kailangang handa tayong harapin ito. Naalala ko si Mommy. Meron siyang isang envelope kung saan nakatago ang mga importanteng dokumento para madaling kunin at dalhin kapag may bagyo. Ang misis ko naman, may nakahanda palaging emergency go bag na may lamang damit, gamot, pagkain, tubig at pera na kasya hanggang tatlong araw sakaling kailanganin naming pumunta sa evacuation center. At syempre, ang toka ko, bago pa dumating ang bagyo, sinisilip ko na kung may mga butas ba yung bubong o ang ibang parte ng bahay na kailangang i-repair. Nakamonitor din ako sa updates ng PAGASA tungkol sa bagyo. May kanya-kanyang responsibilidad sa bahay para sure na ligtas ang buhay. Dahil, hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga DOH na ospital, wala nang babayaran ang pasyente. Po, ang dami pong challenge, hindi po namin alam kung saan namin kukunin, ganon, nag-iisip kung paano namin mababayaran. Siyempre po, masayang masaya, super saya po dahil na zero billing po kami. Opo, malaking ano po talaga, malaking tulong po. Mabilis lang din po. Bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa DOH ospital dahil bayad na po ang bill ninyo. Naiiyak ako kasi sobrang saya. Maraming, maraming salamat po, Mr. President Bongbong Marcos Jr. Hindi kami nagkamali ng taong ihinalal. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Kulturang Pinoy, tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Known to tourists as hanging rice, puso is rice cooked in woven palm leaves and seen mostly hanging in food stalls, kaya tinawag na hanging rice. It is sold along with barbecue, lechon, ginabot, and the likes in Cebu. Ang puso ay isang iconic street food sa Cebu. Great to take on a picnic or pag nagbe-beach or kahit saan kapag nagutom. No need for utensils or plates, just grab a bunch of hanging rice and some bar- Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon and happy weekend. Bisan kon mauran iton aton panahon, adi kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Sabado nga edisyon. And where have you been, Ate Daisy? Ada, sinabak kami hin training sa kaadlaw. Ano, may-ada kami, kailangan namon atenderan iton nga training para somehow ma-improve pa iton na pagpapahamtang hiton mga balita, impormasyon. Labi na hiton paggamit na hini, dara hiton makabag-o nga teknolohiya, dara hini nga Quad Media, kailangan ma-update gihapon kami. Baa kay nalanat kami hiton mga millennials nga mga reporters, mga Gen Z nga mga reporters. Diri la pwede, ano, didi hiton amon ngay-an trabaho, diri la pwede iton eksperyensya. Kailangan talaga makalanat kami hiton mga makabag-o nga paagi in terms hiton reporting. Labi na hiton paggamit, ano, hiton magkaiba-iba yana nga mga application. So yun, asya it an nakapuno hadton usa ka adlaw ni Ate Daisy. Asya nga waray liwat kita makapasok didi hadton kanan alas 3 nga program. So magandang afternoon. Kumusta iton aton Sabado nga adlaw? Malipayon nga pagkaharampang, labi na hiton aton mga magigin ka-ballroom. An sugad ha aton dida nga bisan kon Sabado nag-work la gihapon. Ayun, di kita masabot, ano, adto na liwat, bag-o na liwat kami. Ano, bag-o na liwat nga semana. Pero enjoy ta la anay iton nahibibilin nga aton oras para yana naman nga Sabado nga adlaw. So, ini Ate Daisy Lalosa Belizar, iton iyo ka-ballroom. Yana nga Sabado nga adlaw. I know na-miss ak niyo, kay kakulop daman nga adlaw, kailangan ko daman mag-leave ha work para hin importante nga mga buruhaton. I hope nga magli-leave kunta ak nga iton ba nga hayahay-hayong buhay, iton ba nga pag-relax. Pero may-ada ko la kailangan i-leave kasi may-ada ko dapat daman tutukan nga iba, no? Iyon. Pero siring pa, kumusta, kumusta kamo? Oo, mas gusto ko mahibaro kun ano aton iyo life dida aton naglabay nga pira ka oras. Ngan tikang daman kakulop nga adlaw. Iyon. Mauran, ano, iton aton panahon, ibos ngani kita yana pumarong. Kay ano, dara hiton nga pagdalugdog. Naninilikado, ano, maninilikado iton aton mga gamit. Ayun, so kay ano naman ini nga nag-uuran ba? Sige, kulawan ta la anay kun ano iton siring hiton DOST PAGASA, labi na iton may-ada mga lakat, iton mga magimik pauni na hiton gab-i. Ano, kasi gyupihi man daman ilakat iton weekend, ngada hiton Domingo nga adlaw. So, kulawan ta la anay, share line, anay, it dinhi ha aton dapit. Kukulawan ta, mas interesado ak it dinhi ha aton dapit kun magigin maunan o iton aton panahon. Nako! Intertropical Convergence Zone. Nakakaapekto ha aton dinhi ha Eastern Samar, Southern Leyte, Bohol, Northern Mindanao, Caraga ngan hin Davao Region. Okay, ano nga Eastern Samar la hin Southern Leyte, dinhi ha Eastern Visayas, iton affected iton ITCZ. So, asya ini kun kay ano nga mauran kita. Hala, didto naman ha Metro Manila, kulawan ta. Hain dapit iton aton mga kasangkayan. Iton iyo panahon, affected naman hiton easterlies, iton Metro Manila. Magigin maupay lugod iton iyo panahon, kay tala la iton pagin madampog, isolated la iton mga pag-uran. Diri sugad didi ha amon dara hini nga ITCZ, kanina dinalugdog kay an hin dagko. Ano, nga ibos kita pumarong. Magtitikang pa la kita han aton program nga Ballroom ng Bayan and More, no? Mindanao naman, Northern Mindanao, ay, diri, diri. Didto ha, kuan, ha Apayao, Isabela, Quirino, affected diri iton shear line. Tapos, sa Ilocos Region, Amihan. So, kadamo ngay-an hini nga weather systems. Nakakaapekto iton magkaiba-iba nga parte hiton Visayas. It aton naman kadagatan, sakto la iton kamabalod para hiton aton mga mabiyahe, para hiton aton mga purupangisda. Siguro carry pa kay ngada la hin 2.5 meters iton balod. But just the same, ano, kailangan maghirot la. Kailangan talaga hiton pag-ingat. Uy, orange ngani kita. Bakit kita naka-orange? Dara hiton shear line, intertropical convergence zone. Rainfall warning. Buwas hit kulop ngada hiton ka-Lunes nga adlaw. 5 to 100 millimeters iton uran dinhi ha aton dapit. Sige, basta't importante, pagdara na la kita hiton payong, ano. So, waray low pressure area nga namomonitor iton DOST PAGASA as of yana nga kulop nga posible maporma ngada hin bagyo. Waray LPA. Pero nasiring ano nga may-ada next week, pero as of today, waray LPA, no? And didi hiton masulod nga semana, it might be a different story na, no? Basta hit yana, waray LPA nga posible mahimo nga bagyo. Pero iba na it nga istorya it buwas, it masunod nga mga adlaw. Ano? Sige, aton na inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para hiton aton mga magigin ka-partner yana nga oras. Crisilda Ador Bibita, thank you for joining. Kumusta iton iyo weekend? Maupay pa hira, inabat lugod hira iton ira weekend. Hikami didi, work pa din. No? Tikang kanina han aga. Lorena Maestre Bibi. Maupay nga kulop. Thank you gihapon for joining. I hope okay ka la. And Crisilda Ador Bibita, magandang afternoon. Ano man, mabalod-balod didi hiton pantalan ha lalawigan. And Ated Sotiv, Iraq sa Som. Praying for your fast recovery. Hala, iton aton mga ka-partner yana. Wow, hi Ma'am Edna Hiroy Baldago, an akon science teacher high school. Thank you for joining. Thank you for the hearts gihapon nga mga nagkakalupad. Tikang daw la adto diin. And Mario Libril is watching. Alma Colocado Mingote. Ay, Ate Alma! Good afternoon, Ma'am Daisy ka dyan. Ani kami na Borongan, namamati iton imo programa. Hi, Ate Alma. Ngahin, mano samo, maupay nga kulop. Uy, namamasyada. Namamasyada. And happy ak hini kan Ate Alma ngahin na Kuya Samo kay mga kuan it ira mga anak, mga successful, no? Imagine, nagkaurusa kami didto ha Libon. Tapos nanhigawas kami na didto. No? Thank you, Ate Alma. Enjoy hiton iyo paglugwa ngan syudad hiton Borongan. Sana magkita kita, no? And Jocelyn Del Monte, maupay nga kulop, ate, greet ko la iton akon asawa, mister, ngan iton amon mga anak dida Barangay Lapgap, Maydolong. And where are you, Jocelyn? Nga nahirarayo ka hiton imo mga magtalaamay. No? And Sir Lyndon Alconaba Maestre is also watching. Hello. Nasiring hiya, "Good afternoon, government and world." Asya ini iton aadi ha government nga may-ada pa talaga work bisan weekend. No? So, hi ak diri ak masabot iton akon weekend, mauubos. Kasi naubos yung Sabado ko nga adlaw. Ano, pero diri naman namon pwede palampason iton ngani nga mga training. Kapones sa Rosami, ate, pa-shout out ngadto kan Nanay Crising, kan Tatay Doro, Gadi, kan Bemboy, kan Ate Dora, kan Kim Kim, kumusta na kamo dida? Hinay kamo dida? Miss, ano ini? Miss ko na kamo. Nanay Crising, God bless na la ha iyo dida. Nasiring hi Rosami. Where are you naman? And Bargy Antioquia Capones. Oy, long time no hear, ngayon lang. Ate, maupay nga mauran nga kulop. Pabati la ha Suribao Baras, akon tatay and nanay, pati akon mga kabugtoan hira Bernard, hi Vicky, hi Mark Anthony, akon bayaw, hi Fredeline, uman kon Vincent Kinkin Vinson Jr., labi na ta akon anak Riza May, Andia, love you. Miss ka ni Mama. Always ingat. And where are you, Bargy? Crisilda, thank you for the compliment. Jocelyn Del Monte, adi ak ate kasi ha Manila. Ay, oo, kailangan, ano, nga gumikan para gihapon hiton family. Para gihapon magtrabaho, di ba? Diri kasi pwede yana nga mag-inukay ka. Kailangan talaga gumios kita, especially kon may-ada kita mga anak. Ay, naku, labi na kon nangingiskwela na, no? Pero siring pa, iyon, binubuhat naman gihapon iton para hiton gugma, no? Para ha ira. Kon kay ano kita naniniguro. Pero ay ta daman hira pabay-i, ha? Danay daman kita nasasagipo masyado hiton aton mga work, career nga napapabay-an ta na iton aton mga anak, ha? Iton aton sakop balay. Roland Jake Sobreviga. Ate, upay nga kulop, shout out gad la ngada Borongan City. Pamilya Sobreviga, Picardal, Casiliano, tas Alvor. Where are you naman, Roland? Thank you for joining. And thank you for the hearts nga mga nalupad. Aanhi la ak, ate, ha Pinas, nakabakasyon, mauran man. Aw, nakabakasyon. So, nasingadto ka daman ha gawas? Nawas gihapon amon kaidlaw ha imo. Ba, Ate Alma, kon pwede la makagharampangan, no? One time, one time, mamamatron ak didto ha iyo. Didto San Policarpo, no? Ay, may-ada ta daman kuan, ano, may-ada ta sangkay nga pulis nga tumalikod ha kadayunan dida San Policarpo. Kuan na iton hiya, retired nga pulis. Hi Sir Colico, di ba? Yun. Okay, our condolences nga didto niya pamilya. Kasi kuan daman kasi ini hi Sir Colico, Roger ada adto an iya ngaran, ano. Iton ba nga very active ini hiya han nakadi pa ha PNP, han active pa daman hiya nga pulis, ano, source hiya han aton information. Pagkatapos nag-retire hiya, nag-concentrate hiya ha pag-uma, ano, and diri ak maaram nga masakit na hiya kasi kuan man ini hiya, content creator na hiya daman. Ano, aton iya dida mga, aton iya content, hiunong ha uma, no? So, nasakit ngay-an ata da hiya, no? So, condolences iton iya pamilya, no? And congratulations naman han aton mga achiever. Okay, siguro nag-sked yana nga adlaw an Department of Education, Eastern Samar Division, han Portfolio Day. Uy, giimportantehi kaya ha, iton pag-aatender naton han aton nga mga kag-anak ha. Hiton Portfolio Day. Para hiton aton kabataan, panginan hiton aton kabataan. Kun kay ano nga naatender kita hiton nga mga Portfolio Day, no? Para naton hibabaroan nag-iinano iton aton mga anak didto. Ano? Kay ano nga kailangan naton mag-show up. Diri kay dara nga required kita, pero dara kay higugmaon ta iton aton mga kabataan. No, we care for our children. Kun nag-iinaragno na hira, diri la para hiton ira grades, kundi kun nag-aano hira talaga, ano, didto ha school. Karuyag ta daman maintindihan kun ano iton ira struggle didto ha eskwelahan, pinaagi hiton aton pakikiistorya hiton teacher, para magiyahan ta daman hira kun pati unan-o daman hira makaka-navigate, ano, makakagiya kita ha ira. Nga kun diin danay man iton aton mga anak diri nagsusumat kun ano talaga iton ira ginaagyan ha school. So, kun nakadto kita hini nga Portfolio Day, aton iton hibabaroan pinaagi hiton ira teachers, ano? Yun, kailangan ta masingadto, pamati, pagpakiana. Ngan hibaro diri para hiton aton kalugaringon, kundi para hiton aton kabataan, no? Labi na kun iton aton mga kabataan, kasi may-ada mga estudyante nga nawawara na ha focus dida hiton ira daman pag-aram. So, kun diri naton hira panginginanoon, diri kita na-show up dida hiton mga panahon nga dapat aadto kita. For example, hini nga Portfolio Day, no? Bangin kita magbasol, no? Kailangan iton aton presence. Diri la para hiton ira grado, no? Pero dapat involved kita para hiton aton kabataan, no? So, saludo kita hadton mga kag-anak nga nag-atender han Portfolio Day, no? Maha Borongan City Division, Eastern Samar Division man iton. An aton oras, may-ada na kita 25 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Hi, Doc Baying Lobrio Balungay is also watching. Maupay nga kulop. Thank you for joining. Ay, mahilig naman ata ini hiya. Ballroom. Adelaida Picardal, maupay nga kulop. Shout out la kanda Delia Sidro ngan Nida Roncales watching didi ha Pasig City. Hello. Mas maupay ito niyo panahon didto dapit ha Metro Manila. And Rafael Bosa, shout out ha Barangay Luksoon to my Nanay Violeta. Sana pirmi la bugway it lawas. And Zifera, tama ba? Zifera Diz Rojas. Good afternoon, ma'am. Hi. Iba it iya name, unique. Jocelyn Del Monte, greetings la to my, dida ha Barangay Baras, Nanay Lourdes, si Papa Joseph, ngan hi Kuya Nathan, pati na hiton iya pamilya. Mahidlaw na ha ira, te, and where are you, Jo? Sige, uli na la, kay harani na iton Pasko. Iba kaya iton Pasko didi ha aton, di ba? Adelaida Picardal. Okay, thank you for watching. And Jennifer Gulmatico, hindi rin pahuhuli, shout out. Tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. Nelly Bosa, maupay nga kulop, shout out, mga taga Barangay San Gregorio. Ate, pa-play gad hit nga pakido-kido. And Roland Jake Sobrevega, aadto kuno hiya Sula. Thank you, Roland. And Lilia Nabli, ate, greetings la dida naman ha Barangay Tamuso, Borongan. Ak birthday, ay, ano ini? Ak ka-birthday ak batchmate han high school, sangkay Glenda Agda, happy birthday, diri man kita nagkikirita, nginauli ak ngada, kay sagipo man ako. Ak heart ngada, at pagtanda friends tayo. Nira Melissa Jolola, Gladys Cepeda Avila. Miss you guys, tikang Kampurita. Okay, sige, para ton mga nagbe-birthday yana nga adlaw, antes kita hingalimot, aadi adton amon regalo ha iyo. Mga nagbe-birthday yana November 22nd, 2025. Imbitaran na la kami niyo. Libre na kami yana. Tikang iton alas 6. Pero tikang kangina han alas 8 na ko. Waray. Pero ngani ko makapaningod to hin tuhay. Pero sige la. Glenda Agda, happy birthday. And Lilian Nabli, happy birthday. Celebrate your special day, ha? Yun. Bisan gaano kasimple, pero kun wara da man, ayaw liwat pagmahay kasi iton gift of life. Gidadako ini it hiya nga butang. Maniniguro ka na la para next year may-ada na handa, di ba? Ganun lang yun. Kailangan positibo iton aton pagkita hiton aton kinabuhi. Okay, Lilian Nabli, thank you, mana. Ate Daisy, si Fatima Bush ng Mexico nagwagi ng Miss Universe. Ay, oo nga pala. And then, third runner-up an aton Miss U Philippines. And Floraldi Dennis Agno Ugto, gandang afternoon, maupay nga gabi, watching from Norzagaray, Bulacan. So, mas maupay an iton iyo panahon didto kaysa didi ha aton. Mauran didi ha Borongan, didi hiton probinsya hiton Eastern Samar, dara hiton Intertropical Convergence Zone. Pero diri iton makakahulos hiton aton kalipayan. Bulao Akla, greetings akon family ha Campisao. Akon liwat Ate Bugto ha Suhutan, ni Ate Juana, ngan amon nanay, Nanay Ronnie. Watching from Kuwait. Ay, nahihidlaw. Hi Bulao Akla. Ano man, mauli ka yana nga Pasko? Pira na la ka adlaw? Siguro 33 days na lang, Pasko na. Di ba? Grabe, kadali na. Oy, an mga ninong-ninang dida. Ready na ba tayo? Para hiton aton mga inaanak. Waray sapayan kuno kon dagko na kay mga arawdon iton. Pero kon iton imo pinanganak gutiay pa dida, toddler, ngadi ha elementary, bisan pa high school, namamasko pa it hira, no? Pero iton essence, iton pagigin ninang, ninong, iton pagin kag-anak ta talaga, no? Iton aton mga pinanganak. Tuton Marcos is watching. Asinsado na gihapon ini an mga baltok ini iton iya anak. All right. Thank you, and once again, para iton aton mga nagsasalinurog iton ira kaadlawan. Napaimbitar kami yana didi, ha. Balitaw, enjoy your special day. Pukawa daw hi Padi Notlad, minggote kay basi magtikang na. Tikang iton tagay, sige, basta ilagay lamang sa tiyan. Uy, adi may-ada kaya, ano ba adto? Pulis ba adto? Pulis ata, no? Naagawan hin armas didi hin KTV, pero diri dinhi ha aton probinsya, somewhere Northern Samar ba yun? Ba? Asya it usa nga bagay nga diri pwede maagaw, no? Gina Camputo, ano ini? Hello po. Hi. Nasiring nga maupay nga kalup, ah. Ay. Sige, ano daman adton aton mga ganap daman dinhi hiton aton probinsya, no? Aha, an aton mga kapulisan nagdumara hin simultaneous anti-criminality law enforcement operation. Hiluag iton hiya nga police operation. Gindudumara iton siguro 5 ngada hin 7 ka adlaw. So, damo daman adton mga naaresto, tikang hin mga wanted person, mga personalidad, illegal nga droga, adton mga nagpapakatalapas hiton nga mga special laws. Nakahantok dadaman an aton mga taga-ESPPO, no? So, usa dida, uy, mga suspitsado hin illegal fishing activity didto ha Dolores, nagkaaresto kaya. Ano? Anti-illegal fishing operation. Pira ini aton ira mga naaresto didto? An ira gindumara ini kakulop, or yana la? Yana la nga adlaw, kanina han kaagahon, nagpatrolya an aton mga miyembro han Dolores MPS didto dapit hiton Barangay Hapitan ha Dolores. Hala, may-ada nadakop. Hala, lolo na pa daman it iya adi nga usa. Usa nga senior citizen, may-ada 28 anyos, mga taga Can-avid. Ano, illegal nga nagamit hin kuan. Iton ngani nga pino nga mga pukot, nga ano ini, nangingisda hin hulbot-hulbot nga paagi, destructive iton hiya nga hin igindidiri. So, gin-aresto iton hira han aton mga awtoridad ha Dolores, mga taga Can-avid. Basta nagsusuno-suno yana adton accomplishment hiton aton naman mga kapulisan. Kitaan na la niyo iton post dida dapit ha iyo. Iton iyo mga MPS, ano? And then, katapos naman, kakulop nga adlaw, uy, nasinganhi ngay-an an bag-o. Nasinganhi ha Region 8, iton aton acting chief hiton Philippine National Police, Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Nakanhi kakulop nga adlaw. Nakada ha region, actually, ano, kay tikang hadton iya pag-assume as acting chief hiton PNP. Pagbibisita pa la ata niya nganhi naman ha Region 8. Kay iton mga labaw ngani, danay kanan army, maglilibot iton hira hit mga kampo hiton army, hiton bug-os nga Pilipinas. Kon PNP naman, maglilibot naman iton hira hit mga regional offices hiton PNP ha bug-os naman nga Pilipinas. Panginano, ano, hiton ira mga tawo. Okay, kon nasiring kita, no, kanina nga waray LPA, may-ada napoporma nga raot-daot hin panahon didto dapit hit may-ada sinirangan nga parte hiton Mindanao, no? So, dako naman iton iya tsansa nga ma-develop nga bagyo sunod na nga semana. So, posible kuno iton iya tadpon, Caraga Region, Visayas, or Mimaropa. So, tagam kita, ha. Yan. Pero kon yana, waray pa LPA, yadi la, posible kuno maporma. Sana waray na, ano, waray na bagyo. Very destructive na kasi yana iton mga bagyo. Nati kakusog la pa daman, ano. Clarita Fortiza, good afternoon, pabati, happy 18th birthday hiton akon apo hi Joanna Jerusalem, dida naman ha Barangay Dao Oras, tikang ha Commonwealth, Quezon City. Happy, happy birthday to Joanna Jerusalem. Na-play na naton an Ate Dakay ni Cart is also watching. Magandang afternoon. An aton sangkay nga mayaman. Ay, Ate Dakay. And Gina Campoto, maupay nga kulop. Thank you, thank you for watching, ano. O, Drago, Ate Isa, magandang afternoon today. Siyon. Maupay liwat nga kulop ha iyo ngatanan. Sige na. Aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 5. Ngadi na kita han aton mga pasayaw. Kay bangin kita maubusan, di kita huhulasan. Kailangan ta ini hin hulas kay mahagkot iton aton panahon. Aminudo la anay kay mauran man. Aljun, shout out to Zaira. Zaira ngan Ray Andia ha Barangay Pinanag-an. And William Casimo, Mario Libril is watching, nasiring hiya, "Hi, ma'am. Hello." Thank you. And William Casimo, maupay nga gab-i, watching from Can-abong, Borongan. Uy, nautod man. Thank you for the heart. Tikang ngadto kanay. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ak igkaalo. Ayaw ak pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilom na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Thank you for the hearts. Clarita Fortiza, maupay nga kulop. And Dundun Jolola, maupay nga gab-i. Thank you, Dondon. Where are you man, Dondon? Ay, Mr. and Mrs. Memoracion, dida Barangay Pagbabangnan, Borongan, maupay nga afternoon, pasayaw ha iyo. Pati na kan Tatay Inggo ni Sir Abner Aclao, maupay nga kulop. I hope nasayaw ka, ha? Pantanggal hit hagkot. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Mauran man ini, Ate Daisy. Yun nga, nasiring nga kanina nga mauran iton aton panahon, dara hini nga intertropical convergence zone. Nasiring kasi yung DOST PAGASA, no? So, summary ngani nga ITCZ, expect na la kita hiton nga mauran. Asya, no? Mahulos iton aton kadalanan. Pero paborable kaya ini para hiton aton mga magtatanom na. Ano, aton na, katanom kaya iya na. Amo ngani nga iton aton Department of Agriculture, sige iton kuan, distribution hiton nga mga gahi, di ba? So, iton aton naman mga parauma, kailangan rehistrado kamo para nakakatagamtam hiton nga mga libre nga gahi from the government, pinaagi hiton DA, pinaagi hiton nga PhilRice. Tapos may-ada pa cash assistance, no? Pero by batch naman hiya. Hin-o an kinarawat dida han tag 7,000? Sobra kaya hin 10,000 aton benepisyaryo dinhi ha Eastern Samar, no? Pero by batch hiya, diri kasi dudrungan, ano? Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapataguan. Pa-shout out, Ugardo family ha Barangay Hibacong. Te, nagkukulaw kami hiton imo live. Hi! Mga taga Hibacong, karuyag sidngon may-ada nira didto piso wifi. Para maka-join hiton aton naman program online. Bilibak, ano, nga hinlabot la hiton nga mga piso wifi, may-ada na kaya mga barangay didto hiton nga mga baryo nga kon diin gintagan hira hin libre nga wifi tikang hiton Department of Information and Communications Technology. Iton nga DICT ngani. Yon. So, may-ada na kita hiton na mga connection ha internet, pira nga mga barangay. Ila duman niyo ginawa dida. Ano, may-ada danay it barangay binubutangan, pati na iton eskwelahan, kay para ini daman hiton aton mga estudyante. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw, pagbaso. And Sherlyn Dadison, hi, ma'am. Good afternoon. And advance Merry Christmas sa aton nga tanan, ano. Diri na talaga mapipigilan iton Pasko. Yes, te, nakapiso wifi la, harayo man hiton free wifi. Ah, wara pa kamo dida? May-ada kasi hiton, kasi syempre, programa it hiya hiton aton naman gobyerno, pero diri man kasi hiya daman pwede nga madudrungan, no? Pero prioridad kaya iton nga mga sinisiring geographically isolated and disadvantaged area. In short, didto iton mga kairayahan. Ano, iton nga makuri maabot hiton internet signal. Asya iton it prioridad. Hikami naman didi ha DYES, kun adi daman kamo hiton may-ada namon istasyon, bisan diri kamo makasulod didi hiton amon internet, kay di kamo maaram hiton amon password, ano, pwede kamo makapag-libre nga internet didi hiton harani daman hit amon. Kay harani kami hiton opisina hiton DICT. So, may-ada daman nira free. Okay. Padayon kita. Live it amon nakukulawan kay waray man radyo, haha. So, ibig sabihin, asensado. Tikang radyo nga dinha ha Facebook Live. And thank you naman hiton aton mga na-power share hiton aton program. May-ada kaya lola nga nasingadi ha DYES, dida ba ton Thursday nga adlaw, pagpatutdo la kun paano kuno kami kitaon. Dida hiton Facebook, naiipa kuno hiya. Nakadi hi Lola Maurita. Maupay la kay taga kuan la hiya, taga Sungko, Borongan. Yun. Ngan ikaw na sangkay. Thank you for the hearts. Karisyo ngay-an daman didi ha Borongan kanina han aga, dara kay tabo di ngay-an. Wara na ngani kit pakaintindi nga tabo. Kasi anak na la ginhinunahunaan. Anak usa ka adlaw nga kabisihan. Yun. Kanan training, no? So, waray pa ak makaglaba, in short. Ta kay dapat buwas, di ba, kuan na unta it hiya. Rest day. No? Thank you iton padayon nga mga nalupad nga hearts. 14 minutos na la ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Maupay na la kay nahuman. At least nakapasok kita dinhi han kanan 5 o'clock. Pero nakadi la ak kaya ha, kuan, ha station, ano, tikang kanina han 8 o'clock. Kasi pag didto ha balay, diri ka man natutuhay hiton panmati. Online kasi yung training. Ano, kasi pag-aadto hiton balay, kadamo iton imo pinupurot. Kadamo iton nakakadisturbo, ano? Yun, so concentrated dapat. Nasiring naman ni Gina Campoto, "Ate, kada adlaw kaya kami nagla-live." Ay, dako nga thank you. Siguro may-ada ka dida wifi. An nasiring pa hi Ate Isa, maupay gad pag kinikita ito nimo live, ate, kay kinikita kuno it. Kahusay, siring ni Nanay. Han una, curious po kun ano tsura? Naku, dapat han una pa. Dapat 29 years ago. May-ada na kuan. May-ada na internet, ano? Kaiiha na mahin. Hasta yana adi. No? Dapat dida han bag-o pa la kami dida istasyon. Mga bata-bata pa. As in, mga bata pa. 29 years na kaya ako didi. Dondon is watching from Cavite. Aw, ngay-an, kasiring ko, adi kadapit ha kuan. Didi kadapit ha, didi ha Borongan. Didi kanda Dondon Cainto. Aw, didi ha Borongan daman. No? Ay, kay Julola, ano mo hi kuan, DJ Ernst. Hi DJ Ernst, tikang daman iton high school. Fan na DYES. Ay, nasiring hi Ate Isa, diri man maaram magsipi hira nanay. Parehas na ito, no? Aton mga kadaanan nga mga tawo. Bisan ngani kami balitaw, kinukurian kami, ano, paglanat ba hiton Generation Z, hiton Gen Z, hiton aton mga millennials nga aadi hiton amon propesyon, nakukurian kami paglanat. Dara hiton advancement hiton technology nga dida han amon panahon nga pag-intra, waray pa man, ano, pero diri kami pwede nga umukoy na la, ano, kailangan la naton iton namon. And Marius Claudius Undo Bertos is watching from Spain kuno with Zaldy Co. Ikaw man, ha? Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtawag. Bulangas hin Malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis han mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayat, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ate, hira nanay, diri maaram gumamit han CP, kay hadto man la duman hira ha bukid, nagpipinantanom hin kamote, gaway ngan bilanghoy. Oo, pero kuan kita ha, saludo kita hiton aton mga kag-anak, ha, nga naniniguro, ano, padayon na bisan kon makuri, pagtaguyod para hiton pamilya. Diri ngani nakastigo. Perdi la damat nira yana iton mga gigrarikuhi nga mga nagpinanngawat, di ba? Nga yana ginhahanting na hiton aton gobyerno. Iba la gihap iton tangked, ano? Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali, pagtangdo sin Malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis han mga Ate, ano po nga oras kam nagla-live permi? So, hi kami. Oo, pero kay diri na ngani kami nag-live, pwede man daman kamo mag-replay hiton mga program, ano, nga nag-live before. No? It aton mga live programs tikang hit alas 8 ngada hiton ka alas 10 weekdays, no? Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw, 8 to 10. Tapos alas 2 down to 6 o'clock. Haklop na iton hiya. Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw. Pag Sabado, oh, live gihapon hi Ate Rose, dida hit, aw, hi Ate Pen, 9 to 10. Tapos 10 to 12 kan Ate Rose. Hi kita naman unta daman tikang hiton alas 3 ngada hit alas 4, and then 5 to 6. May humahabol. Sino kaya ito? Edwin Calora. Hello, shout out. Tikang ha Calamba, Laguna. Ngan Judith. Ano ini? Okay, adin pa shout out ngada kan Adelfa Arlos Rivera. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Sabado nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging kapartner, Engineer Alquin Baldonido, ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga gab-i. Enjoy the rest of the weekend and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Syahan han aton balita lokal, high value individual, arestado ha bungto han Jipapad, dara hin pagtaga iligal nga droga. Komo kaparte hadton kampanya kontra kriminalidad, aton personnel han Jipapad Municipal Police Station nga pinamumunuan ni Police Lieutenant Dennis Escoto, officer in charge, in malangpuson nga nakaaresto hadton ira top two most wanted person ha municipal level, dara hin pagbayolar han RA 9165, o ini nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. An suspect in nadakop ha Barangay Bigo, Arteche, kakulop nga adlaw, November 21. Ini in ginkilala la ha alias Doming, 31 anyos, parauma ngan residente han nasabi nga lugar. Iya in gin-aresto dara hin warrant of arrest nga iginpagawas sa korte dated November 14 nga waray iginrerekomendar nga may-ada iginrerekomendar nga 200,000 pesos nga piyansa. 200,000 pesos nga piyansa. Kaupod han Jipapad MPS ha operasyon amo an Intelligence Unit han Eastern Samar Police. Samtang ha lain naman nga balita, kadiwa ng Pangulo malangpuson nga gindumara ha ESPPO. Ha padayon nga katuyoanan hiton aton Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga parig-unon iton agrikultura, malangpuson nga ginbuhat kakulop nga adlaw an kadiwa ng Pangulo ha ESPPO. Ginbuhat ini ha Eastern Samar Police Provincial Office Gym, Camp Asidillo, didi ha syudad han Borongan. An kadiwa ng Pangulo amo in nagtutuyo nga magin direkta nga plataporma para hiton mga lokal nga producer. Dinhi nagbabaligya hin magkalain-lain nga an mga farmers, cooperative, micro, small and medium enterprises hadton ira mga produkto. Nagin sentro hadton mga iginpanmaligya adton presko nga mga produkto tikang ha agrikultura, may-ada liwat mga processed products, handicraft ngan iba pa nga hinimo lokal. Ini nga proyekto amo in ginbubuligan hadton Eastern Samar Police Provincial Office ngan Provincial Government han Eastern Samar. Katuyoanan hini nga makahatag hin ayuda ha mga parag-uma ngan gudti nga mga negosyante pinaagi han pagdara han ira produkto ha mas dako nga merkado. Padayon adton ESPPO ngan provincial government hiton pagsuporta hiton mga programa pan-ekonomiya hiton Administrasyon Marcos nga nakatutok ha pagparig-on han lokal nga produksyon. Ngan samtang, adi naman hin maupay nga balita daman. Sweldo hadton minimum wage earners dinhi ha Eastern Visayas mauminto hin ngada 452 pesos per day antes mahuman iton tuig. Igin-anunsyo han National Wages and Productivity Commission kon NWPC nga mahihimo na nga 452 pesos an minimum wage dinhi ha bug-os nga Sinirangan Kabisayaan tinikangan hiton December 8, 2025. Tikang han yana nga panwelduhan nga 435 pesos kada adlaw para hiton sektor han non-agricultural service retail nga may-ada 11 tipaigbaw nga kadamo hin empleyado. Ini nga pitad amo in subay han Wage Order Number RB 825, diin iginmamando adton pag-uminto hin 35 pesos nga sweldo hadton mga magtratrabaho ha pribado nga sektor kada adlaw. An 35 pesos Ini ipapatuman hin duha ka tranche, 17 pesos adton increase nga matatagamtaman didi hiton December 8, ngan adton kadugangan nga 18 pesos in igpapatuman didi hiton June 1, 2026 na. Ngan ha luyo nga bahin adton sektor naman hadton service, retail, nga may-ada 10 tipaubos nga empleyado ngan agriculture sector in mahihimo na nga 422 pesos per day, tikang ha 405 pesos an sweldo tinikangan hiton December 8. Ngan mahihimo naman nga 440 pesos pag-abot hiton June 1st, 2026. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.